Ӏадвита и. Ас хьоьга и Ӏадвита ца боху? ДӀахеца и. ХьалагӀатта. Ма етта цунна. Дика ладогӀалахь, ахь кхин Юзарсифана тохахь, оха болх бийр бац хьуна. Шайн болх бе! Хьо тхо бахьана долуш хьайн дегӀ хӀаллакдан гӀерташ ву даиманна, Юзарсиф. Ас айса дан дезарг ду-кх ас деш дерг. Мунеферкиттахь ларлуш хила деза вай. Иза Юзарсифех хӀуъа дина чӀир эца гӀерташ хир волуш ву. Болх сацабе, хӀинццехь дӀадахка кечам бе. ХӀун ду дан дезаш, сан эла? ХӀокху гӀалин чохь суна а ца хууш цхьацца гӀуллакхаш ма ду луьсташ. Сан эла, со хӀинца йоккха ма хилла. Ас цхьа хӀума хьалха сайна къайла ца далийтора, и мел жима хилча а хӀинца. ДӀасацахьа, Калимама! ХӀокху гӀалин чохь мел верг цхьана бертахь вуй хиъна суна. Къайлаха бедарш а, яаманш а, дарбанаш а кхоьхьуьйтуш Юзарсифана. Ахь цунна са хӀунда гатдо? И вон хӀума ма дац. Са гатдан хӀумма а дац. ТӀаккха Юзарсиф чу хӀунда воллийтина? И цигахь паргӀатонехь Ӏайтай? Дицделлера суна, сан эла. Юзарсиф чу веллачхьана паргӀатонехь хан йоккхуш ву. Ахь бохург цхьа а хӀумма а деш вац и. Оцунна цхьа хӀума дан деза вай. Ас дан деззарг дийр ду хьуна цунна и набахте жоьжахатех таръеш. أنا أريد أن أغير ملابسي أيضًا. أرجوك. И бедарш цкъа Ӏадита, шайна тӀера цкъа дуьххьара тишъелла бедарш дӀаяха. Хьуна бедарш башха оьшучух тера дац, хьан бедарш дукха дика ма ю. Дера оьшу, суна а хьашт ю и бедарш. Сан бедарш кхузахь йогӀуш яц. Тутмакхийн бедарш санна хила лаьа суна сайн бедарш. ХӀара бедарш суна-м мегаш яц. Нагахь санна хьуна уьш мегаш яцахь, шаьшшинна юкъахь хийцайша аш шимма. Хьаьа тӀаккха, хӀорш суна лаахь хила там бу. Дика ду, дӀаэца. Делошкара салам-маршалла хила шу шинна. Хьуна хӀун лаьара? Хьо хӀун деш ву кхузахь? Цхьа хӀума алахьа соьга, сан кӀант. Апупис цӀе йолуш цхьа тутмакх вуй аша чу воьллина? Со хууш вац, хьо мила ву? Ахьа лаа хеттарий иза? Со цуьнан гергарчу нахах цхьаъ ву. И къайлаваьлла дикка хан ю. И дийно вац ца хаьа, я велла вац ца хаьа суна. Цуьнан доьзал, гергара нах цунна чӀогӀа сагатдеш бу, дан хӀумма а доцуш. Цунах цхьа лар мукъана карийхьара, тхуна я хабар мукъана хаахьара, маза хетар дара цуьнан берашна, цуьнан доьзална, цуьнан йоккхачу нанна. Лараме Акидамен. Шаьш шиъ чу валина волчу оцу шина тутмакхийн цӀераш хӀун яра? И хӀунда хеттара ахь? Цхьа стаг ву церан гергара веана, Апупис лоьхуш ву и. Цу чу валлина шиннах цхьаъ ву аьлла хеташ ву-кх со и. Схьавола. ХӀун хилла? Шуна хӀун лаьара соьгара? Хьо ван мила ву, хьуна Апуписера хӀун лаьара? Со и лоьхуш ву, и вайна дуккха хан ю. Чу вола, хьан гӀуллакхе хьовсур ду вай. Ӏадвита со, Ӏадвита со, шуьшинна хӀун лаьа соьгара? ДӀахецийша со. Тамашийна хӀума ду хӀара. Хьо Амун-Килс мозгӀарех ву я Апупис гергарчу нахах ву? ХӀаъ, со церан гергарчу нахах ву. ДӀавеги. ДӀахеца со, дӀахеца со. ХӀай гӀарол! ХӀун боху аса, эла? Вола сиха, Потифар волчу а гӀой. Хьой Акидамен ваийтина ала, Апупис лоьхуш цхьа къонах схьалаьцна ала цуьнга. Вола сиха, ахь бохург дийр ду. Шу бакъо яц со кхузахь чу валлина латто. Ас шуна алхамахуг дӀадуьйцур ду веза сийлахь хилла волчу мозгӀаре. Хьайна и гахь, и дийца мегар ду хьуна. Делахь, цкъа хӀинца хьо тхан хьаша ву. Шу бакъо яц со чу валла, со схьалаца, неӀ дӀаелла, неӀ дӀаелла, неӀ дӀаелла ца ХӀай гӀарол, доьлахь йолчу набахти чу вига кечам бе и. яхийта. И Камун ву, Амун-Килсан мозгӀар. И аьтто куьг ду сийлахь волчу мозгӀар Алхмау. Апопис, хӀун гергарло ду цуьнан? ХӀинца тӀекхиъна моьттуш ву со, Аменхьотепан вон болх бан лиънарг мила хилла. Аменхьотеп-Килсан мозгӀарш хилла и кечам бинарш. Цунна тӀе цхьа а ма вахийта, я цу чуьра ара а ма валийта воллане. Мегар ду. Апопис, Мимарус, таӀзар дечу схьавалаве. НеӀалт хила шуна! Ма пайда боцу хӀумаш хила шу! ХӀаллакьхир дац те шу? Ма Ӏовдал хила со! Уьш кӀелхьарбаха гӀерташ ву со! Уьш со лоьхуш бац! Эхь ца хета царна-м, я пусар ца до цара. Дика хилла. Уьш хьуна тӀекхочуш хиллехьара, хьо дийна хир ма вацара. Ахь и даржон кхоьруш бу аьлла ца хета хьуна уьш? ТӀаккха хьо цара кӀелхьарваккхаре дог дохуш ву хьо? Аравала шен. Сиха! Тхо шиъ стенга вуьгуш ву аша? Хуур ду хьуна, меттахвала. Шу шинна мозгӀар Кимон вевза, цхьа а шеко йоцуш. ХӀан-хӀа, хӀан-хӀа. Вевза ларамийниг, иза мозгӀар ву Амун-Килсера. Камон вара тахана веана хьо лоьхуш. ХӀунда веана аьлла хета хьуна? ХӀунда? Со и хууш вац ларамийниг. Хууш вац. Дика ойла ел, дагада а мега хьуна. Цхьа а бахьана а доцуш, цо хьо лоьхур ма вацара. Суна дага ца догӀу ларамийниг. ХӀан, суна дага ца догӀу. Ас гӀо дийр ду хьуна и дагадаийта. ХӀан-хӀа, хӀан-хӀа, ас хӀумма а ца дина. Ӏадвитийша со. Суна хӀумма а ца хаьа. Суна хӀумма а ца хаьа, доьху ас теший сох. Доьху ас теший сох. Доьху ас теший сох. Ас хӀумма а ца дина, суна хӀумма а ца хаьа. Ӏадвитийша со. Доьху ас шуьга, суна хӀумма а ца хаьа. Ма еттийша суна. Доьху ас шуьга, ма еттийша суна. ТуьӀар ду ма еттийша! ТуьӀар ду ма еттийша! ТуьӀар ду ма еттийша! Ас дуьйцу, ас дуьйцу шуна, тешийша сох! Ас дуьйцу! Ас дуьйцу! Ас дуьйцу! لقد تم تكليفي من قبل МозгӀар Алхимаус тӀедиллинера суна Аменхотепана дӀовш таса аьлла, и ду бакъдерг. Со иза Мимарусца дан дагахь вара, ткъа иза дуьххьара дуьйна реза вацара, кхоьруш вара, делахь аса и къарвинера. Ларамечун юучу хӀуманна дӀовш таса дезаш дара ас, Мимарус молчу хӀуманна таса дезаш дара. أنا قمت بفعل ذلك. Ас и динера, ас дина и. Амма Мимарус ца дира иза. И яа муьуш волчу хенахь, хӀара кхера а велла, и ша дерриге дуьйхира. Мимарус и ца динехьара, хӀинца массо а хӀума чекхдаьлла хир ма дара. И ца дан дохко хӀунда ваьллера хьо? И мекарло паччахьна йийца ма йийцира ахь? Суна хезна дара, Мисаран паччахьаш делой санна бу олуш. Суна хаьара, делой байъур боций сийлахь верг. И дало дара тӀаккха. Нах бухкуче чу волла и шиъ. Вайна хьашт хир ву и шиъ. И шиъ теш хилла ву оцу балхана. Ахь цхьанне Апуписа, Мимаруса цӀе ма йийцалахь. И шиъ мичахь ву ма хаийталахь. Цаьршинна дахар хӀинца кхерамехь ду хьуна. Мегар ду, ларамениг. Ас хӀокхунна хӀун де? Ша хуьлучу набахти чохь вита и. Цу чуьра ара ма валийта, паччахьна шаьш хӀун дан гӀерташ дара цо схьадийццалц. Юзарсиф стенгахь ву? И ган лууш вара со. Юзарсиф схьакхайкхал? ХӀан-хӀа, ма кхайкха. Со и геннара ган лууш ву. Дика ду, ларамениг. Хьавола соьца. ТӀеӀиттинчарна, тутмакхашна, массарна а дукха веза и. Массарна а дукха веза Юзарсиф. Делахь Юзарсифана массо а ца веза. Ахь цуьнан тидам мосазза бо, цунна гӀаддайнарш, гӀийнарш карош го хьуна. Курашарна, зулам дечу нахана дуьхьал хӀоьттина ву иза даиманна. Со цунна даиманна тӀе мосазза кхочу, цхьана гӀо деш караво суна иза, я нахана хьехам беш караво суна иза. Мел дукха хӀуманаш дан дагахь вара со цуьнца. Делахь а со юхатуьйху царех. Тахана Завир набахти йолчу вена хиллера Амун килсан мозгӀаршха Камун цӀе йолу цхьаъ. Набахти гӀаролаш кийча бара, ас бохург дина, тӀевеанарг схьалаца. И сайна ма-хиънехь, со сиха набахти чу вахара. Апуписа мукӀарло дира Алхмахна бохучунна тӀе а тевжина, паччахь вен Ӏалашо хилла вара ша аьлла. Шеца Мимарус вигна хилла цо, цунна ца луушехь. Суна хетарехь, килсан хьокъехь цхьа кечам бан беза хилла моьттуш ву со. Со шек ву хьуна, килс иштта атта дӀацӀанлург хиларехь. Килсан карахь болу и буьхьиг бахьана долуш, цунна дукха атта тарлур ду доккха эскар гулдан вайна дуьхьал. Эзарнашкахь сов лийр бу аьлла хета суна оцу тӀамехь. ХӀай лараме паччахь, Нахана юкъахь Амун-Дела лахархета мегар дац, нийса ца боху ас? ХӀун дан деза тӀаккха? Охьахиъна паргӀатдевлла тапъаьлла Ӏад Ӏан деза вай, оцу йоккхачу ямартлонна дуьхьало ца еш? Цхьа бегӀийла меттиг балла собар дан деза вай. Ткъа хӀинца цхьанне хаийта ца деза, Камун, Мимарус, Апупис схьалаьцна хилар уьш стенгахь бу. ХӀунда аьлча уьш дийна болуш тешаш бу. Хан хиллалц Ӏад буьтур бу вай уьш. Нахала ма даккхахьа, дада. МозгӀарш кечбала бахьана далийта мегар ма дац. Ас оцу мозгӀарех хьокъехь ойла йина, и мелла а сиха соьга кхочушъяйта. И мозгӀарш схьа а балийна, оцу тутмакхашна юьхь-дуьхьал хӀиттийча хӀун дара те вай? ТӀаккха а цара дуьхьало яхь, шайн килсанах таса а белла, цигахь боллушехь схьа а лаьцна, дукха сиха набахти чу буьгулур бу уьш. Кортош тӀера догӀур ду, набахти чу хӀунда бохку? ХӀан, со цӀий Ӏаннан реза вац. Схьа а лаьцна чу бохкар кхачам болуш ду, церан гӀуллакх чекхдаккха. Оцу къонахчун къинхетаме долу дог цкъа а реза хир дац цӀий Ӏанорна. КхидӀа хӀумма а дац. Цкъаца паччахьийн паччахьалла толо гӀалат буьйлуш болу нехан тӀаьхьенашца. Со оцу жимачу Аменхьотип бохучунна реза ву. МозгӀаршна дуьхьал хӀоттийначу хенахь Апупис мукӀарло дахь, вай карахь хир ду церан хьокъехь муьлхха а кхел ян. ТӀаккха аша кечам бе оцу гуламна, мелла а сиха уьш вовшахтоха. ХӀун хилла? Керло ма дуй? Суна хабарш кхаьчна, Юзарсиф набахти чохь долу хьал дукха дика ду бохуш, и дукха паргӀат Ӏаш ву бохуш. Тахана суна сайн шина бӀаьргана гина и. Тутмакхашна чӀогӀа дукха веза и. ГӀаролаш ша шена гӀоьнча вина цунах. Вай цунна набахти чохь бекхам, таӀзар дан дезаш дацара? Хьуна айхьа Юзарсифан куьйгех буржалш тоьхча, и сийсаз вийр ву моттара? Схьагарехь, хьо галъяьлла хилла. Юзарсиф хьайн лаамех кӀелхьарваьккхи ахь. Завир набахтех тайна ялсамане йина ахь цунна. И сан гӀали чуьра гӀуллакхаш вон луьстуш ма вацара. ХӀинца и набахти чохь долу гӀуллакхаш кхин а дика луьстуш Ӏаш ву. Со воккхавеш ву Юзарсифан кӀелхьарвала меттиг баларна хьан лаамех. ХӀун хилла, сан эла? Вай лелийнарг дерриге доьхна дӀадаха. Юзарсиф вайн караван воллуш вац. ХӀун, таӀзар дича и къарван дагахь, цунах кӀелхьарволу иза? Дукха хьалхе хьо эшна аьлла къаралла йолуш ю хьо. ХӀинца а вай лело дисина дуккха некъаш ма ду. Хьо санна декхар ерг а йицъелла Ӏаш хилча, кхин хӀун дика агӀо хир бара аьлла хета хьуна цунах. Ас мел лелош долу хӀума хьо реза хир яц те бохуш дина? Суна мел лууш долу хӀума хьан лаам кхочуш хир бац те бохуш хилла. Хьо гӀайгӀане ма хила. Схьадийцахь, الفكرة التي تجول في مخك؟ Хьуна хӀун дан лаьара? Иштта паргӀат Ӏадита мегар дац иза. Набарх вогӀа веза иза. Ва муха де ас и? Оцу набахти коьртаниг цуьнца галваккха хьажа, цунна вон болх хилийта. ТӀаккха цо вай бохург дийр ду аьлла хета хьуна? Массо а кепара некъаш лело хьовса ма деза вай. Ас хӀуъу дийр ду сайн луъуче кхачархьама. И чуволлар, и схьалацийтар Юзарсиф сайн караверзорна дара, и генаваккхар дуьхьа дацара. Цунна гена яьлла со Ӏан ма ца ло. И набахта цунна дукха езаш мел ю, Юзарсиф хьуна муьтӀахь хир вац хьуна. Оцу Делоша хӀуъа дина цхьа хӀума хӀунда ца до те вай, хӀокху набахти чуьра кӀелхьардаха? Амуне хӀун далур дара те? Амунера ледарло ю аьлла ца хета суна и. И ледар дерш шу ма ду. Чохь са долчу тӀулге сатуьйсуш долу. Шайна цо гӀо дийр дац те бохуш. ХӀинца вай хӀара догӀуш хила долу тӀулгаш ваьшах тера хӀуманаш яр дуьхьа. Амунех хӀун аьлла къасташ ду хӀорш? И Амун ша ма ву гӀорасиза, цуьнан шен гӀуллакхашка хьожуш, кхиниг ма ву. И иштта доллушехь, цо шайна гӀо дале хьоьжуш ду-кх шу. ТӀаккха тхо хьаьнга дерза деза дехаре? ГӀо хьаьнгара деха деза оха? Хатта. ТӀекхиа. Цхьанне хӀумане хьашт воцу шайн Дела лаха. Онда а волу, ницкъ кхочуш а болу, шоьга долчу хӀуманах шу кӀелхьардохур долуш волу. Тхуна муха карор ву иштта волу Дела? Тхуна ца вевзина, я вовза а ца вевза, Амун, РаӀус, Азиз воцург. Леха оьшуш ма вац и. И массо а меттехь ма ву. Ахь даимна хьехош волчу оцу Делано нахера нуьцкъах даьхни схьадоккхий? Хаза хилла болу зударий шена буьтий цо вукхара санна нуьцкъах? Ахь хьехош хилла волчу оцу Дала, килсан делано санна, нахана тӀехь куьйгалла а деш, уьш шайна караберзийний? Ас вуьйцуш волчу Дала аша дуьйцуш долу хӀуманех цхьа а хӀума деш дац. И белхаш ирча хеташ ву. И къинхетаме къинхетам беш, къинхетам бийр болуш ву. Кхиниг хьавола. Эй, Акидамене вистхила лаьара суна. ХӀун аьлла? Юха шад тухийта лаьаш ву хьо? И мехала гӀуллакх ду. Мехала? ХӀаъ. Нагахь и мехала ца хилахь, хьайн дегӀ шад тоха кечдийр ду ахь. Мегар ду, со реза ву. Схьавола. КхидӀа хӀун дара? ХӀинццалц Юзарсиф бахбахар бохуш, хӀума дуьйцуш хезнерий хьуна? ХӀан-хӀа. Цо дийцинчу хӀумаша цатам бина хьуна? Цо дуьйцуш долу дерриге хӀуманаш харц ду. Я Амун Делах тешшана тешаш вац, я кхиболчу Мисран делошха а тешаш вац. Церан лерам ца беш, уьш сийсазбеш ву иза. И хьуна муха хиира? Цо до къамел хезна суна. И цхьанне кепара шек ца волуш, Дела цхьаъ варе нах кхуьйкуш ву. Гуш воцчу Далла тешаре кхуьйкуш ву и. Цо деш долчу къамелашка ла ма доьгӀнехь, и гучудер ду хьуна. ЛадогӀалахь, Мунеферкита. Юзарсиф, суна хетарехь, сийлахь а волуш, Ӏалашо барт цхьаъ бан гӀертар а йолуш, нахана гӀо дан гӀерташ волу стаг ву. Завира набахтича цо ког биллачхьана дуьйна, набахти хьал а, тутмакхийн хьал тодала а доладелла. Тутмакхашна юкъахь тӀехвийлар дац цуьнца. Вай тутмакхийн тешарна хӀун до вай? Со церан тешарна чӀогӀа сагатдеш ву. Тешар? ХӀан-хӀа. Хьо хьайн олаллина тутмакхашна юкъахь чӀогӀа хиларна сагатдеш ву. Церан тешарна сагатдеш вац. Ахь юха цкъа Юзарсифца къовсам баккхахь, я и сийсазвахь, хьуна дукха чӀогӀа таӀзар дийр ду хьуна. Ас хӀинца Ӏадвуьту хьо. Амма ас юха таӀзар дийр ду хьуна. ДӀавало. ХӀей, Мунефер, хьо хӀун ала гӀерташ вара ларамечу Акидамене, хӀа? Юзарсифана тӀехь дозаниг кхолла гӀерташ вара иза. Эла Акидамен кхето гӀерташ вара и. Цо дала ма-деззара жоп делира цунна. Суна хезна, хьо суна Акидамен волчохь луьйш вара бохуш. Со хӀуъа дийр долуш ву хьо хӀаллакван. Ас таханалц цкъа а вон болх бина бац хьуна. Хьо вочу хӀуманах юхаваккха лиънера суна. Ахь хьайн кийрахь соьца лелаш йолчу оцу хьогӀо хьан са, хьан дог Ӏарждийр ма ду. Со хьоьх сайн доттагӀа хир вац те бохуш ма ву. ДоттагӀалла? Со дийна мел ву, соьгара мостагӀалла бен гур дац хьуна. Хьайн Деле суна и меттиг ма балийта алий дехалахь. И иштта делахь, ас дог дуьлур дац хьуна. Лараме Зулайха ю, Путифаран хӀусамнана, набахти чуьра хьоле хьажа еана. Лараме Акедамен. ХӀун хилла? Лараме Зулайха ю, Путифаран хӀусамнана, набахти чуьра хьоле хьажа еана. Ахь бӀаьрг тохийтахьа цуьнга. Лерам хила эла Зулайхана. Делошкара лерам хила шуна, кхиболчу гӀаролашна. Марша йогӀийла хьо, тхан тишъелла, йицъелла Завир набахти чу. Суна хетарехь, Завир набахти тишъелла, йицъелла ала мегар дац, Юзарсиф кхузахь мел ву. ТӀаккха муьлхачу хьолехь бу и набахти чохь болу тутмакхаш? Бакъ ду, сан эла, ас цхьа хӀума ала деза. Ахь бохучунна ала хӀума а дац. Юзарсиф тхан набахти хьал тодина цхьацца гӀуллакхаш деш. Цундела массара а лерам бо цуьнан. Ой, Юзарсиф ведда лай ма ву. Оха и набахти чу ваийтина тхаьш боху цо де дасте аьлла. ПаргӀат Ӏан ваийтина ма вац и оха Завири чу. Делахь а, сан эла. Делахь а, набахт. Набахт. Набахти чохь цуьнгара маьршо дӀаяккхар и кӀезиг таӀзар дац хьуна? Цул совнах тутмакхашка нуьцкъах беза белхаш бойту, кӀадвеш болу тӀулгаш бохуьйту цхьацца метташкахь. ХӀара доккха таӀзар ду хьуна цунна дегӀана. ЛадогӀалахь, лараме Акидамен. Тахана лараме Зулайха Завир набахти чу еана, шен шина бӀаьрга Юзарсифа и таӀзар муха Ӏовш хьажа. Со кхеташ ма вац. Масала, хӀун таӀзар дуьйцу ахь? Шад тухуш. Суна цунна шед детта лаьа. Иштта цуьнан узамаш хаза лаьа суна. Мегар ду, сан эла, ас и дийр ду хьуна. Ас ахь бохург дийр ду. Юзарсифехь гӀо доккхуш вац хьуна со. Кхузахь собар де, со кху сохьта схьавогӀу шуна. Юзарсиф! لقد جاءت الموقرة زليخة وهي Лараме Зулайха йоккха хьуна таӀзар деш хьажа лууш еана. Сан цо бохучу хӀуманна дуьхьал дан хӀумма а ца хилира. Со ахь бохург дан кийча ву-кх. Юзарсиф набахти юккъехь болчу бохамах дӀавехка. ХӀара хӀун ду аша деш дерг? И дӀа хӀунда доьхку аша? Суна шед етта бохкуш борш. Цхьа жимма сатохалаш. ХӀорш и ца дича ца бовлу шуна. Ма лазавейша и. И хӀун ду аша цунна деш дерг? Совца! И тоьар ду. Меллаша дийца, Юзарсиф иштта ган лууш яцара хьо. Кхийста ма хилалахь, Калимама. Ас тоьар ду ца аьлла шуьга? Совца, хӀара тоьар ду. Тоьар ду. ДӀаваста и. КъинтӀера валалахь суна. Хьуна етта лууш вацара хьуна со. Делахь, Зулайха йолуш дан хӀумма а дацара сан. Цо бохург ца дича йиш яц сан. Сан дан хӀумма а дацара хьуна. Са ма гатде ахь. ДӀаяхийта. Юзарсиф! Хьуна таӀзар дечу хенахь, мохь хӀунда хьаькхира цо? Совца, ма етта цунна, суна кхин хаза ца лаьа бохуш, тӀаккха дӀаяхара иза. Зулайха тамашийна стаг ю. Цуьнан оьгӀазло дог Ӏаьржинех оьгӀазло санна яц. Цуьнан дог лазар дикачу дегӀан дог лазар санна дац. ХьагӀ яц хьуна цунна тӀехь тоьлларг, я дог лазар дац. Зулайха бахьана долуш таӀзар дина-кх хьуна цара, диний? Хьо иштта хиъна мел Ӏайолу гӀайгӀане, сингаттаме йолуш? Кхин дан хӀумма дуй сан тӀаккха? Эзарза тоьхна долу тур, эзарза Ӏоьттина болу гоь мукъалахь атта ма ду сан дагна цхьана дийнахь къаьстина Ӏарал. Сан дог паргӀат маца дер ду хууш яц со. Цхьана дийнахь цо соьга элира Юзарсиф дӀавехка аьлла. Ас и дира. ХӀинца сан даго боху, И дӀахеца. Ас Юзарсиф чу хӀунда воьллина те, валла? ХӀунда? ХӀунда?